Malam itu suasana di luar rumah cukup sunyi. Salju turun perlahan-lahan menyelimuti seluruh kawasan dengan putih bersih. Aku dan adik lelakiku, Max, sedang duduk di ruang tamu sambil menghias pokok Krismas. Ibu dan ayah keluar untuk membeli makanan tambahan karena ada beberapa tetamu tak dijangka yang akan datang esok. Kami ditinggalkan sendirian di rumah. "Jangan lupa kunci pintu depan ya," pesan ibu sebelum pergi. Wajahnya seperti sedikit risau. Rumah kami terletak di kawasan pedalaman, jauh dari hiruk-pikuk bandar. Selepas memastikan pintu sudah berkunci, aku dan Max terus menghias pokok Krismas. Lampu-lampu kecil yang berkelip-kelip memberikan suasana hangat. Tetapi ada sesuatu yang tak kena malam itu. Ketika aku sedang memasang bintang di puncak pokok, kami terdengar bunyi ketukan halus di tingkap ruang tamu. Max menghentikan pergerakannya dan memandangku. "Siapa tuh?" bisiknya. Aku mengintip perlahan-lahan ke arah tingkap, tetapi tiada apa-apa di luar. Yang kelihatan hanyalah gelap malam dan bayangan pokok yang ditutupi salji. Aku coba meyakinkan diriku bahwa itu cuma dahan yang terhempas akibat angin. Namun selang beberapa menit, bunyi ketukan itu datang lagi. Kali ini lebih kuat dan bertalu-talu. Seram sejuk menjalar ke tulang belakangku. "Max, kau dengar tak?" Dia mengangguk perlahan, wajahnya pucat. Aku mengambil telepon bimbit, tetapi baliknya tiada talian. Dalam keadaan panik, aku coba memanggil ibu, tapi panggilanku tidak dapat disambungkan. Ketukan itu berubah menjadi bunyi goresan, seperti kuku yang mencakar kaca tingkap. Aku dan Max saling berpandangan. Ketakutan semakin mencengkam. "Apa kita nak buat?" tanya Max. Aku coba berlagak tenang. Mungkin itu cuma binatang. Tetapi pikiranku mulai melayang kepada cerita-cerita seram tentang orang asing yang masuk ke rumah pedalaman. Aku mencapai batang kayu yang biasa digunakan untuk menghalau anjing liar di kawasan kami dan berjalan perlahan ke arah tingkap. Ketika aku menghampiri, bunyi goresan itu berhenti tiba-tiba. Aku membuka sedikit tirai untuk melihat keluar, dan hatiku hampir berhenti berdegup. Di luar berdiri seorang lelaki tua dengan janggut putih yang panjang. Dia memakai pakaian merah seperti kostum Santa Claus, tetapi wajahnya tidak seperti manusia biasa. Matanya hitam legam dan senyumannya terlalu lebar hingga menampakkan deretan gigi yang tajam. "Aku lapar," katanya. Suaranya serak dan seperti bisikan yang menggema di kepala. Aku menutup tirai dan tergesa-gesa menarik Max menjauhi tingkap. "Kita kena sembunyi," bisikku. Kami berlari ke bilik store di belakang rumah dan mengunci pintu dari dalam. Aku coba mengingatkan diriku bahwa ia mungkin hanya mimpi buruk. Tetapi bunyi tapak kaki berat yang bergerak di luar bilik membuatkan aku sadar ini nyata. Lelaki itu mula mengetuk pintu bilik store.
Ketukan yang perlahan tetapi cukup untuk membuatkan kami hilang kata-kata. Jangan takut, aku cuma nak bertemu. Katanya sambil ketawa perlahan. Aku memeluk Max erat, coba memikir apa yang harus dilakukan. Tiba-tiba bunyi ketukan itu berhenti. Sepi. Aku memandang pintu dengan hati-hati. Dia ada pergi? Bisik Max. Aku menggeleng. Tunggu dulu. Beberapa saat kemudian kami mendengar bunyi yang lain. Bunyi sesuatu sedang diheret di lantai. Aku mengintip melalui lubang kecil di dinding. Lelaki itu sedang menyeret karung besar dan sesuatu bergerak-gerak di dalamnya. Kami berdua tidak tahu apa yang ada dalam karung itu, tetapi bau busuk yang mula menyusup ke dalam bilik membuatkan aku hampir muntah. Lelaki itu akhirnya keluar melalui pintu depan, hilang ke dalam gelap malam. Beberapa jam kemudian, ibu dan ayah pulang. Kami menceritakan semuanya. Tetapi mereka mengatakan itu cuma hayalan kami. Namun, apabila aku memeriksa kawasan sekitar keesokan paginya, aku menemui jejak kaki besar di salji menuju ke arah hutan. Malam Natal itu meninggalkan trauma mendalam pada kami berdua. Hingga hari ini, aku masih terbayang-bayang wajah lelaki tua itu. Bukan Santa Claus yang kami tunggu, tetapi sesuatu yang jauh lebih menyeramkan.